ииппит сылдьаллар. Бу калифорнийскай ардах чиэрбэтин иитэр дьоҥҥо көрдөрөбүн. Бу ынах ноһуома, сылгы ноһуома, киниэхэ аһылыга туох баар отход барыта бу түгэҕэр кинилэр сылдьаллар. Оо, буолнайдар дии. Маны иитэргитигэр бурдук ноһуом отход сииллэр. Кинилэр астара. Бу баны барытын сиэтэхтэринэ хап-хара бегумус ыраас буор тахсар. Хо маны буоллаҕына маннык ардахтатан уу кутаҕын уонна буоллаҕына маннык хортуону илитэн эбэтэр ханна эрэ кумааҕыны эбэтэр ас тобоҕун мясорубкалаан баран куттаххына кинилэр дьэ маны сиэн-сиэн баранна тэннээн иһэллэр бүтүннүү ып-ыраас биогумус буор тахсар. Ол буору дьэ оҕуруоккутугар суурайан иҥиннээн улахан мастар олордоргутугар биир маска холобурга сөп буолуон сөп. Бу билигин оҥоһулла илик астаах сылдьар. Онно сиргэ сылтан сыл хаалан иһэр эбитэ. Мин хортуоппуй оҕуруота бүтүннүү инник чиэрбэлэр буолбуттар. Көбүппүттэр аҕай. Наһаа үчүгэйдик көбүтэр уонна бу Били бэйэлэрэ арааһа бэйэлэрэ арааһа тоҥоллоро буолуо дии. Били туоҕа тоҥор сымыыта хаалар быһыылаах уонна онтон таххан кэлэллэр. хааллаҕына саас тиллэр. Аха, киһи биирдэ ылла даҕаны уже көп сирдээх буолар эбит онон. Онон сирдэ. Онон биирдэ ыллаххытына төһө баҕарар өр дьаһадьаҥҥа кэлбэтиэххитин дөһө. Билигин холобур туоннанан буору таһаара олоробун. Саха фермерга бар, кэлэҥҥи тылын, икки мөһөөх биэһэннии маннык, уонна тохтор бааллар, биогумустар бааллар мөһөөхтүү. Оҥорбут буора. Уонна местный земля для рассады Ити готовай. буоллаҕа састааба торфа уонна гумус диэн айылҕа оҥорбут гумуһа, онно гумус эбэн биэрэбин оччоҕуна наһаа үчүгэй качестволаах рассада оҥорорго бэлэм буор буолар.